Tau hei, Hapum Dam tuang bridge kam kahu khou, dui zak rui na, aram kha zam na kha kanmei tau khou khang bam e. Mei guay phai phai nang na zauc bam e. Rescue team ha, sw bam e, ki thu government tuang nung hei private locality mei ni sw bam the. Mei government zat ni zauc rou khang. Zauc kai rou ti gat ni, mei ha, niw village authority Hapum zat ni tang hoi tuang e. Zia pai ki ku di ta. Liang le nau nu sian khou. Dui kai mi nunc tui. Liang le nau, liang le na kai o. Ta khou dong ma mei rui na, kathang ku kha. Liang le mei di thu. Ati thou mei di khou kha tai. Ka dem sian na, ma khou tem nam di tu. Mi dam tuang status tia. Ding bam meng kin zauc ros na. Ta tau hei nim thang bam de, za thang bam de, phu pat mak bam de. Gari nai kam de. Mei tuang video hei kum zauc na niau zang na. Igang nam de, phu phang e, phu phang mit mei de, sana.